Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat-sahabat terapi tapal kuda. Kali ini saya mau menterapi seorang pasien, ya teman sih. Beliau ada masalah batuk-batuk udah berapa lama Pak? Minggu. Sudah 1 minggu kita tetap munggung di beberapa titik. Insya Allah jadi asbabnya sembuh. Minum sih Pak. Monggo sambil rokokan. Aku aja yang rokokan Pak, sampean ojo sih. Pelanggaran. Allahu Akbar. Oke, kira ke atas iki. Bisa tak mulai apa? Mungi ho, kayak mungi ho. Kalau ya. Ini Ya. mungi ho, makan. Iya, paruhnya Pak kemarin. Kira tak kak pati atas kayak mau ya. Mau atas ya Pak. Luar Pak. Itu saya ya Pak. Iya, pinjaman. Tujuannya. Semua orang. Diterapi dulu, ditotok bagian pundak. Cek nih gak loro kabeh. Ya Pak. Kan lain nundas ah. Nek kene to. Ini alatnya. Tapi atasan kene rasanya. Alhamdulillah. Nama pasiennya Pak Joko. Waduh, wong Jember. Di Jember. Waduh. Lagi Pak, ini apa sih? Ya, pasannya dia. Pakainya nanti. Hah? Udah nanti. Oh iya. Sampai loro bahaya Pak. Kamu gini. Nanti, iya. Pajak ngotot. Pajak ngotot. Diurut. Cek enak. Enak tenang. Nek nanti ngomong apa lagi ini? Kasih ngomong. Ya Allah, ya Allah. Oke. Allah. Ya. Rasanya dia. Karena mundur. Iya. Terus. Enak dikerok. Cara lancar pakai kerok.
Alhamdulillah.